Kwbangma jaga no omo hai khe kasujak lama rogo nugo. Khe obono twi nini tamo sapai tong, omo kisa sai kha. Actually, jara strike dakoknai to TSF rok dakogo, Tripura Student Federation. Kintu TSF dakok phano ma andolon, TSF ya, somosto Tiprasa student rokni, jara Kokborok no porinai borokni andolon. Hingke o jaga o bar bar jebabe jekuno jati phano wngthong, jotoni bhasha no no jani ja bhasha bai porinani odhikar tongo. Kintu sei nijeni bhasha bai porinani swinani odhikar ni jaga o jodi bar bar omo hai khe disturb khaijago borno, jodi borno odhikar ni theke bonchito khainani sajis khaijago hingkhe amo belai khe chaya kwlaio. Karon bosor borokno Matribhasha Divos palaijago, kintu Matribhasha Divos palaijak phano je Matribhasha Divos palainai rokno tini Kokborok bo kaisa Matribhasha Tiprasa rokni. Oboni khetre hinkhe dohora choritro phunuk khe abo gothokya. Jemon example ang khulogwi sanai Jiten Babu song, tam sanai CPIM rok. Borok Bangladesh o je bhasha no twi bhasha andolon wngmani, bhasha andolon theke no Bangladesh ni utpotti wngo. Sei jaga o Jiten Chaudhary song abono somorthon khaio, chajago. Angbo somorthon khaio. Jotoni bhasha no angbo nini a je bhasha andolon, bhasha shohid abono angbo palon khaio, angbo chajago. Kintu a jaga hwnkhe nwng palon khai tongkha, tini o jaga hwnkhe ekmatro bubagra song simi se thangwi nai, lama o thangwi achugwi nai, satrorokno somorthon nai. Kintu Jiten Chaudhary song hwnkhe bubagrano sudu kebengo, bubagrano hamya sao, bubagrani against o simi sana rwngo, Tiprasani dabi khaiphuru simi kebengna rwngo. Ar je somoi mohai dabi khaiphuru khe borok kok, mane andolon khaina to dure thak, somorthon khaina to dure thak, bukhuk bai phano mole chaliya hinwi phano sai hai se. Sudip Rai Barman porjonto sai tongo, rajnitik khatire phano satung top sakha bwle. Kintu Jiten Chaudhary saimaya bo belai uanama singsa. Othocho sei Jiten Chaudhary Sabroom ni je general seat o Tipra Motha prarthi riyani bagwi Tiprasarni vote bank bai, Tiprasarni vote bank, Tiprasarni hamjakmani karone tini Jiten Chaudhary thangnai election o pass wngo. Sei Jiten Chaudhary kok saya abo khubui durbhagyojonok, uanama singsa kok. Sara Tripura bwswk jora tei effect kwlai tong kha tini ni je o movement? Effect bwswk jora tei kwlai kwlai ya, abo borok proshno ya, abo norokno sai mannai. Tamo khe effect Tiprasarni bobishoto kwlai tongo, Tiprasarni thinango kwlai tongo, Tiprasarni student rokni je borokni tabuk je bortomano porikha ma riyangmani, o jaga o effect kwlai tongo, omo se sobse borok kok, obo se important hai se. Ar o je effect kunu khoroksa bektini effect ya, prottek 15-16 lokho Tiprasa Kokborok swnai borokni effect obo. Tini je omo haste haphango bwswk jora tei gosi naharnani chaitokjagwi tong? Haste haphango to tabuk siddhanto naharnai to chini education minister tongo, rajya sorkaro mukhyamantri tongo, abo borokno saimanai borok bahai khainai khaiya. Kintu chwng Tipra Motha o to sorkaro tong phano joto kisi to chwngno swngwi khaiya. Hinkhe sei karone jonogon jokhon bachakha hinkhe, student rok jokhon bachakha hinkhe obossoi borok positive no orono siddhanto nao hinwi ang kha khlai. Ar positive naiya hinkhe taboni negative impact to vote bank o khlai. Tini omo je, omoni je gosi naharya hinkhe bwswk jora tini norokni movement thanani tiyar tong? Movement thare thang thangya saimaya. Jodi Tiprasa rokni against no mo hai khe samung khaikhe mo to omanobik. Aro mo hai khe samung khaikhe hinkhe hoito bwskango Tiprasa ba Kokborok sanai rokno swkmano chesta khaikhe jara swkmano nainai borok kwmai thanai. 35 bosoro swkmano nainai rok borok kwmai ma thangkha 2018. Borok ma kwmanai mo hai jodi uansuk khe. Hambai. Da konang twi ma bagwi.